Presenter dan YouTuber ternama Deddy Corbuzier, menjadi orang pertama yang memiliki supercar Ferrari Roma. Model tersebut, menawarkan atap soft-top berbahan fabrik, yang dirancang untuk meningkatkan proporsi sempurna. Ferrari Roma Spider, menggunakan mesin V8 turbo dengan kapasitas 3.855 cc, yang mampu memuntahkan tenaga 612 daya kuda, dan torsi 760 Newton. Mobil super keren ini, dijual dengan harga 11 miliar rupiah.